Dosing individual ang dinakupkan mga personahe kan seguridad, kaayusan, katrangkiluhan asin kauswagan o SK3 Sorsogon huli sa pagpapabakal ng mga ilegal na sabon panlabas sa Sorsogon City aga kan nakaaging Lunes. Sigun kay SK3 Chief Arnel Anchingues, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa indaning impormasyon dapit sa mudos kan grupo. Ang estilo da kan grupo, paparahon ang mga nag-aaraging motorista asin rurusoon, bubulahon sa kakukumbinseron na magbakal kan paninda-nindang sabon. Sa kahalabaan tinampukan barangay Bibingkahan na aktuhan pa kan otoridad ang grupo asin duman inaresto. Nagpapabakal ki mga sabon, mga peking sabon, dahil man talaga magayon na quality, and then papangakuan ka kung nano-nano, and then sasabihon libre niya, tapos adyan magkakaigwa palang kibayad. May panghalong panluloko, and then wala talaga sa mga quality ang mga sabon. Napag-araman man na interong dayo sa lugar ang mga sospek asin mga residente kan NCR. Dagdag pa ni Anchingues, mayong naipresentar sa indang permit ang grupo maging dokumento kan mga nakumpiskar na sabon panlaba. Apwera sa mga nasambit na produkto, nakuaman sa grupo ang gamit nindang van. Napudan kita sa publiko na bako po tabi magayon na magbakal kita sa mga arog sa na estilo ng pagbebenta sa kadahilanan na kung may mga reklamo kita o kaya mga produkto na gusto natin isauli, lain ta na po tabi mahihimo. Siyempre mahali na po yan antes pakapakabakal sana, and then sigurado tabi panlulokon mangyayari, and then basi nga ni mabudol sinda sa mas dako na halaga. So patanid tabi na bako tabi tangkilikon ang arog sa na estilo sa mga pagpapabakal. Naaatubang sa kasong estafa o pagbalgar sa Article 315 kan Revised Penal Code ang mga sospek. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boe.